Aql-aɣ nusa-d s wannuz. Allah, Allah. Nekkini d Muḥend Yidir At Uceɛyan. Tizi Hbel. Ad xedmeɣ un témoignage-agi i Ɛmer Uferḥat, Fraic. Ilul en 1894. Netta, bien sûr, meqqer cwiya fell-i. Ssawḍeɣ-t-id, yini luleɣ en 42, bien sûr. Ssawḍeɣ-t-id, ssneɣ-t si les années 50. Ana si les années 50-nni, nezdeɣ deg yiwen ukartyi. Zemreɣ ad d-iniɣ, ur nelli ara 20 mitrat gar uxxam-iw d uxxam-is. D lǧiran, d lǧiran iṣeḥḥan, d lǧiran nmiqrab aṭas. Nmiqrab même di lzem. Ihad arraw-iw ssneɣ-t si ɛam u 50. Kmaseɣ ad ddkeṛ akked-s ɣef ɛam u 56 i kecmeɣ ɣer ddkeṛ. Almi d asmi yemmut. Aṭas i d-neḥfeḍ ar ɣur-s. Nekkini bu yecban, ar ɣur-s i ḥefḍeɣ. Ar ɣur-s i kmaseɣ. Lmut-is asmi yemmut aṭas i ɣ-iruḥen. Nekk ar ɣur-i d agerruj, axaṭer ayen d-ḥefḍeɣ ar ɣur-s ur yi-t-isseḥfeḍ yiwen nniḍen. Tura ad wen-d-iniɣ ɣef wayen i d-kkiɣ, netta d axewni iṣeḥḥan. D axewni n Ccix Muḥend Uḥusin. Ccix Muḥend Uḥusin-agi yemmut, ad t-irḥem Rebbi, ɣef ɛam 820, 820. 920. 920. Ɛmer Uferḥat-agi ar Ccix Muḥend Uḥusin, d axewni-ines, netta i t-isḥefḍen, netta i t-id-isekren, netta i t-id-irebban. Fa d-ḥkuɣ, f akken ddkiṛ akkenni, d netta i d amezwaru i ddkiṛen, netta i ɣ-d-issefrayen, netta i ɣ-d-iqqaren, nekkni ntabaɛ-t. Ihi nekkini aṭas i ḥefḍeɣ ar ɣur-s, i d-iǧǧa, aṭas i ḥefḍeɣ ar ɣur-s, xas aṭas n lesnin iɛeddan. Lameɛna, illa wacu, aṭas i jemɛeɣ deg uqerru. Tamezwarut, axaṭer ḥemmleɣ lḥaǧa-nni. Ma ur tḥemmleḍ ara lḥaǧa-nni, ur ikeččem ara s aqerru-k. Ḥemmleɣ lḥaǧa-agi seg wasmi meẓẓiyeɣ. Ar ass-agi, aql-i 81 sna. Tura acu ara wen-d-iniɣ fell-as, mačči nekkini ad d-ihder, izmer ad t-issnen. Ssnen-t akk at taddart, xas ad nini d ccix n taddart. Même dagi di lǧameɛ, nesɛa lǧameɛ dagi, isem-is Ccix Ṭeyyeb, d netta i yettkellfen yis armi d asmi yemmut. Netta i yettdellen dagi, netta i yettẓallan dagi, ẓulleɣ yid-s dagi. Zemreɣ ad d-iniɣ ayen akka d-nniɣ akkagi, ayen ḥefḍeɣ ɣur-s, aṭas i iḥefḍen ɣur-s. Ur lliɣ ara yeɛni d amezwaru, llan imezwura qbel-iw. Dekreɣ akk akked-sen. Netta akk i ten-isḥefḍen. Amezwaru ad d-kmaṣiɣ s Busɛed At Ɛemmar, umi qqaren Mecfar. Wis snat d gma-s Yeɛrebi. Yella Ḥsen Ɛbi Qasem. Yella Saɛid Uṭaher. Yella Waɛrab Ɛemqidec. Umbeɛd llan imecṭaḥ i d, aṭas, aṭas, wigad-agi d imezwura akk i d-yekker netta. Ma d netta i ten-isḥefḍen. Yella Saɛid At Ubabas. Yella Ḥmed Ubi Qasem. Yella Yemud Ameẓyan. Iḥaṣu aṭas i yellan imezwura yesseḥfeḍ. Tegra-d ar imecṭaḥ-agi, akka s yimita yiwen nekkini, xas ur mecṭuḥ ara, 81 iseggasen, ama di lweqt-nni mecṭuḥeɣ, mačči akka i d-uɣeɣ d amɣar. Yella Buxalfa Ay Uḥmed, lliɣ nekkini, yella Gicud, yella Ǧaɛfar, yella Ḥsen Ɛbi Qasem, yella ddeqs-agi, yella Domek, Idekkar, yella winat, Yidir Wayi, yella Čiči, yella aṭas i yellan. Lexwan, tura aql-aɣ negra-d, yeɛni mačči deg waṭas, ayen i d-yegran deg-sen d ameqqran, wiyaḍ irkelli mmuten, nnan imecṭaḥ-agi ɣeybeɣ-ten. Ma wigad-agi i ɣeyben irkelli, ad nɛeddi wwten irkelli, ad ten-irḥem Rebbi, irḥem ssid-agi Fagan, i d-nehder Ɛmer Ferḥat. Allah, timlilit ssakni lexmis, Allah, Allah. Ḍelbeɣ-ken di ddawa lxir, Allah, Allah, s kra zeddigen ur yumis, Allah.